Halo sobat langgananku, ini adalah mobil remote Homipad dalam versi warna lain. Warna sebelumnya yang sudah kita review adalah warna merah dan bisa kamu cek di deskripsi atau kanan atas video ini ya. Mobil remote Homipad yang kita review ini bernama Predator teman-teman. Mobil remote ini direkomendasikan untuk anak usia 4 tahun ke atas ya. Kemudian frekuensi mobil remote ini adalah 40 mHz dan sekali lagi di sini dituliskan dimainkan anak usia 4 tahun ke atas. Next, tentunya mobil ini dapat bergerak ke segala arah ya dan dikendalikan oleh remote control. Oh iya, tak lupa slogan mobil remote kali ini adalah lebih keren, lebih seru. Wih. Badan mobil remote Homipad Predator ini dapat berputar 360 derajat loh. Selain itu roda mobilnya juga bisa berputar 360 derajat. Jadi intinya secara keseluruhan mobil ini dapat berputar 360 derajat ya. Pasti bakalan keren nih. Biar lebih jelas langsung saja kita unboxing mobil remote ini. Inilah yang terdapat di dalam paket mainan ini. Di sini ada mobil remote-nya. Kemudian tentu saja ada remote controlnya sendiri teman-teman. Ukurannya seperti ini ya. Next, paket ini sudah termasuk baterai. Ada 6 piece baterai nih. Dan ini free dari Homipad. Langsung bisa dimainkan. Kemudian ada obeng kecil juga dalam paket mainan ini. Lengkap deh, bener-bener langsung bisa dimainkan. Mobil ini dioperasikan dengan baterai biasa namun berukuran kecil ya. Begitu pula dengan remote-nya. Jadi baterainya tidak bisa diisi ulang. Kemudian obeng kecil ini diberikan Homipad agar dapat dimainkan dimanapun. So kita nggak perlu lagi pergi ambil obeng di laci. Lengkap deh, langsung bisa dimainkan. Kemudian 6 piece baterai ini nanti kita akan masukkan ya. Kita akan memasukkan 4 piece baterai AAA pada mobil remote-nya. Kemudian 2 piece lagi untuk remote controlnya. Yang perlu diketahui dalam setiap mobil remote adalah berapa sih besar frekuensinya. Ini adalah catatan penting ya. Dan mobil remote ini frekuensinya 40 mHz. Nilai frekuensi selalu dicantumkan di rata-rata mobil remote teman-teman. Oke, sekarang kita akan melihat di mobil remote Predator kemarin frekuensinya di sini tertulis adalah 49 mHz. Jadi berbeda dengan si biru ini. Kan ada tuh mobil remote beda warna tapi masih satu frekuensi. Tapi ini 40 dan 49 mHz. Artinya kedua mobil ini bisa dimainkan secara bersamaan. Kadang satu frekuensi bikin orang sulit main mobil yang sama tapi beda warna. Tapi Homipad beda sih. Dari tahun ke tahun selalu buat frekuensi mobilnya berbeda pada satu tipe. Oke, sekarang akan langsung kita operasikan mobil ini. Kita buka dulu skrup yang ada di badan mobilnya. Kalau dilihat dari jarak yang dekat, kamu akan melihat bahwa di sini ada lambang kecil, yaitu obeng kecil dan tulisan open loh. Bisa nampak kan? Kecil-kecilan saja sih. Nah, jadi cara bukanya kita tinggal putar saja skrupnya teman-teman. Selanjutnya kita bisa langsung melihat slot baterai dalam mobil remote ini. Ada bagian putih di bagian tengah dan ini bisa digeser guna memasukkan dan merapatkan baterai nantinya. Langsung saja yuk kita masukkan baterainya. Masukkan saja sesuai arah yang dianjurkan. Tuh kan, di sini nampak jelas pembatas bagian tengah ini agar baterai lebih rapi, rapat dan sesuai dengan slotnya. Setelah itu jangan lupa ditutup kembali ya. Hal yang sama kalian lakukan pada remote controlnya. Nah, sudah selesai nih. Terlihat pada remote-nya tidak ada tombol on off ya teman-teman. Hanya ada 2 tuas yang bisa digunakan.
Sedangkan pada mobil remote-nya ada tombol on off, yaitu di sebelah sini ya teman-teman. Dan ketika dinyalakan akan ada lampu indikator menyala menandakan mobil ini sedang aktif. Langsung saja kita coba mobil remote ini. Wow, lincah banget. Cepat lagi. Oh ya, bagi kalian yang penasaran, mobil remote ini adalah mobil remote Homipad berhadiah untuk bundle sandal gunung anak ya. Tapi ini diluncurkan pada tahun 2018. Tapi masih keren banget kan untuk dimainkan di tahun 2021 ini? Ya dong, ya dong. Lincah, cepat, dan juga keren loh teman-teman. Jadi sesuai banget ya dengan fitur yang ditulis pada kotak mobil remote ini. Rodanya bisa berputar 360 derajat nih. Kemudian badan mobilnya juga bisa berputar 360 derajat teman-teman. Berarti pusat porosnya di sebelah mana ya teman-teman? Maybe di sebelah sini ya, di tengah-tengah mobil ini. Dan terlihat ada 4 roda kecil yang membantu badan mobil ini ketika berputar 360 derajat. Jadi lebih atraktif dan lebih keren putarannya. Jumlah roda kecilnya ada 4 buah ya. Kalau gak ada ini sih maybe agak susah ya buat putaran badan mobilnya sendiri tanpa dibantu dengan roda mobilnya. Jika kalian sadari pun, mobil remote ini itu simetris loh antara depan belakang, atas bawah dan kiri kanan. Kemudian desain bagian rodanya juga menambah kesan keren mobil remote yang satu ini teman-teman. Untuk harganya sih saya dapatkan mobil ini dengan harga super murah, 38.000 saja nih teman-teman. Tapi toko lain masih jual paling murah 75.000 ya. Standarnya sih harganya 110 sampai 150.000. Cuman maybe karena tahun silam ya makanya murah. Plus ada emboss logo Homipad pada mobil remote-nya juga nih teman-teman. Sekian review dari kami untuk mobil remote Homipad ini teman-teman. Mobil Homipad ini bisa kalian dapatkan ketika membeli sandal gunungnya sekaligus, atau maybe bisa juga didapatkan terpisah dari sandal gunungnya, tergantung di mana kalian membelinya. Full gameplay dari mobil ini akan kami sajikan di next konten ya. Jika kamu suka video ini, jangan lupa untuk berikan like, kemudian dukungan kami dengan cara diklik tombol subscribe dan diklik tombol loncengnya. Terima kasih sudah menonton. Sampai jumpa kembali ya teman-teman.